Sultan Palawon, dohot si Pogos-Pogos. Adong manhajolo sa dahalak, namoka, namokuwak Sultan Palawon. Suhado godang ni hamogaon na. Jala sadi patengahon do hamogaon na tuakadongan hobbag hudul na. Ido di pangasawon mogalohon dongan na. Muwado tamis ni bibig na hata-hata mandagapon sadong na hurang di ibana. Dongi hinasadari Roma sa dahalak na pogos isi niluat nai patiop-tiop tulpang na so ginirit. Muturohan ni si pogos-pogosi madiyori sigirit di hobbag hudul nai. Alasawadong jupang sa dihutanay ipatongos marohana lau tu bagas ni rajai mangijam sigirit ay disura rohana dang adong na hurang dirajai ala ni tuk ni si bahenon na. Tung sahat bawa si pogos-pogos tu bagas ni rajai di bain may bana songon na longang na sodong hiya midah manang aharupani. Jadi dok rajai ma buasa songon na longak ko aleyamang lunginin na mamangalusi odang magajanami naong huebati luat ni halak molo huida akan na mora-mora di luat na huebati dang adong hape anggo tung na dos do hoto. Huida sa dahal na mora di luat hasudutan godang nian aktana alay dang moranak puno do dinadeba huida morado nian alay godang poksorion na ay alay molo huida sude pangalaho nina bagasmon longang do aku mida tuam dohagmo anak dohot bogu riris panamotan godang dang adong na hugang tukdo sude sitong do hape da mida gitau ni pangaluaru tuau nuai peale rajanami na magtua do hape halak na mian di labungmo ay nunga da hape ribana di hahurangan na ay molo sotuk do di ibana nunga adong jabuon pangadosan na maing peale rajanami uapai jam hamum au satokin sigirit na pinyok munai asau girit tulpakon asarong pogisapakku takatotong magajay alani pangiruan ni si pogos-pogosi alaswara lehonon na pinangiro nai didok gajay ma horipudo manang dian naki na pinangirom anggo sigirik dangadong hupeyop bo hina si pogos-pogosi nong horipudo sudah tuk dinamogai hapedang manang BHP moga di joma siadong do na hurang di ibana jadi si mana mogai ay nunga maila ibana.